Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi ekta video loi ani ase. Kineka online te check kuri kena LPG ID tu pabo, etu la opor te ami short te etu video banai na ase. Sabo aibi. Etu Google browser khulibo, khuli na LPG ID track kuri na likhibo. Eneka likha piche te etu search kuribo. Search kura piche te eneka dikhai dibo. "Find your LPG ID" koi kena eneka interface dikhai dibo. Etu piche te "Find your LPG ID" koi kena etu interface eneka dikhai dibo. Yate duita option ase, quick search ekta ase, aro ekta toh hoile normal search ase. Normal search te jaise koile bishi lamba chora bi ekta ase, distributor laga naam, aro customer number, customer ID, state, etu khan sob toh detail likhibole olai. Etu karne quick search tate kura he bishi shortcut ase aro bhal ase, easy ase koina etu bi koi dia ase. Yate mobile number likhi kena search kurile ekta ase, aro or koina ephale etu customer name khan likhi na search kurile ekta ase. Hoile bi moi yate mobile number likhi na search kurile mobile number likhi ase. Mobile number likhi dia piche te niche te captcha etu "I am not a robot" etu ke tick kuribo. Ena hoile toh tate tick mark dikhai dibo. Etu piche te proceed ke click kuribo. Proceed ke click kurise koile OTP apni la phone te ahibo. Etu charta number ahishe koile, phone number ahishe koile yate fill kurina verified ke click kuribo. Verified ke click kura piche te eneka apuni ke confirmation page tu dikhai dibo. Confirmation tate blue para indicate kura, "Your LPG ID is" koina etu apuni ke dikhai dibo. Orange color para likhina thaka number etu ase. To apuni laga LPG ID tu kineka pabo? Example, bishi jun tu hoile ghor te LPG connection tu ma khan laga etu ration card hisab te thake. Etu para tu etia ma khan tu etu LPG maiki khan laga ase, etu LPG Ujjwala Yojana laga tu. To maiki khan para takhan la Aadhaar aru ration card loi kena takhan apply kuribo, apply kuri di kena phone number, Aadhaar sob detail di kena rakhi dibo aru apply kuri dibo. Hoile bi apuni laga phone te etu message aha nai, SMS aha nai. Aro moina hoi jabo, sal hoi jabo, phone te message bi aha nai, aro eku information napai. Etia toh office jabole olai. Etia office jai kena hudibo koile bi Aadhaar card loi kena jabole olai. Eneka laga situation te problem thake. Eneka laga situation time te etia toh apuni online te check kuribole olai nichu. Etu track kuribo etu ID tu. LPG ID tu kineka track kuribo koile toh, age te apuni khan ke koi dia nishina, Google te, Google browser, Chrome nohole Google browser te, etu browser khulibo, tate Google te search kuribo, LPG ID track, ena koina likhibo. Ena likhina apuni tate "Find your LPG ID" ke click kurina jabo, tate apuni laga phone number already apuni etu form fill up kura time te submit kurina thakibo, tola phone number, etu phone number halibo, etu fill kurina click kurise koile toh OTP ahibo. Apuni la phone te OTP ahise koile OTP tate aro enter kuribi, etu piche te verified kuribi, ena kurise koile automatically apuni laga LPG ID tu confirmation page te dikhai dibo. Aro etia etu confirmation apuni ke ID pa piche te etu ID loi kena apuni office te jabo. Office te jai kena apuni ke message bi aha nai aro eku information nai, etu para ami eneka check kuri kena online te ena check kuri kena etu ID loi kena ahi ase. Etu karne kina kurile hobo, eneka apuni tate LPG agency te office te jai kena request kuribi, etu LPG ID ami laga ase. Aro apuni laga dukh khan share kuri dise koile takhan para tate store te available ase koile toh takhan para di dibo, aro available nai koile toh apuni olop time rukhibo lagibo. Ena kurina apuni la phone number te takhan contact kuribo, contact kurise koile apuni khan ahi kena etu collect kuribo apuni laga cylinder aro gas stove toh. Aro apuni para tak toh office te, agency te jai kena officer khan logote request kuribi, aro apni la dukh tu sob share kuribi. Ena kurise koile tu taikhan pra apni la dukh ke sai dibo aro madad kuribo taikhan pra, aro officer khan pra, tate la agency khan pra sob apni laga dukh aro apni laga ki necessary lage, etu khan tu sob taikhan pra apni khan ke koi dibo. Aro koa nishina store te available ase koile tu taikhan pra apni khan ke di dibo, nai koile tu aro taikhan bi olop din rukhi kena apni ke call kuribo. Etu piche te apni khan tate agency te jai kena lobo pare koi kena apni khan ke etu LPG ID napa khan kunba thakishe koile apni khan ke etu short pra etu video banai di ase. Kiman jon pra saishe, bishi khushi paishe. Aro aji karne emani, next video te log kuribo. For more update, sai thakibi Tanaka Tech.